Terus itu pempek tanpa ikan. Ini isi telok ya. Ini lenjeran, lenjer kecik. Kate isi. Kate isi. Biasonyo wong tu galak jugo dibelan jo udang kering kecap. Nah, cak itu ceritonyo. Tapi rasonyo lemak nian. Pempek ini lembut, biarpun gak pakai ikan. Yang ini isi kates, ya. Nah, tinggal digoreng. Mano tadi yang isi tahu? Nah, ini isi tahu, yo. Nah, montok-montok cak ini. Sikoknyo isi udang kering, kato wong Palembang tu. Inilah yang paling lemak. Biaso dicari nian ini dah. Oh, ini nah, cak ini nah. Dio lepek-lepek, cak pempek panggang. Bentuknyo beda-beda. Isinyo. Iyo, mano yang sudah masak? Pacak dimakan. Ini nah. Bukan tadi lah makan pempek udang. Yo, makan lagi. Oh, ya ini nah. Promo sih. Kito di Poligon. Ini nah. Di perumahan Poligon. Yo ni bukaknyo sore yo? Jam 2. Jam 2. Hah? Jam 2 buka. Oh, jam 2. Jam 2 bukaknyo sampe? Sampe habis. Sampe habis. Jam 5, jam 6 habis. Nah, cepet nian, laris pokoknyo. Ini habis terus ya. Wah, ya ini nah gorengnyo no. Berapa sehari ya habis?